Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov saib hmov thiab tshua. Zoo siab tau txais txhua leej txhua tus rov qab los mus saib xov xwm nyob rau hnub no thiab. Hnub no kuj yog hnub tim 21 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026, pom tau hais tias lub hli kuj yog xiab 5 lub 4 hlis lawm. Pom tau hais tias nyob rau tag kis xwb twb yog rau hnub tim 22 uas yog hais tias tsoom nom tsoom tswv los yog tias cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav sib coj xaiv cov nom tswv uas yog tias mus ua hauj lwm nyob rau xab phas heem xaj, nyob rau xab phas qib xeev thiab na yom. Ces vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus yuav sib coj mob siab los mus tso ntawv xaiv yuav cov tub ua hauj lwm nyob rau ntawm xab phas heem xaj no thiab. Vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav sib coj mob siab los mus xaiv kom tau ib tug uas yog tias coj noj coj ua nyob rau ntawm yus thiab na yom. Nyob rau hnub no kuv kuj yuav muab xov xwm coj los tshaj tawm rau peb txhua leej txhua tus tau paub thiab tau pom muaj xws li no. Nyob rau hnub tim 19 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026 kuj tau muaj tsoom neeg uas yog tias mus txhom tau cov tub sab uas yog hais tias tau nyiag tsheb cav nyob rau ntawm zos Npab Xab Les, moos Xus Nab Npus Lis, xeev Xas Vas Nas Khej. Pom tau hais tias nyob rau qhov txheej xwm no kuj raug cov niam txiv pej xeem lawv kuj yog hais tias yuav luag muaj npuaj li na yom. Ces vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus kuj ho yuav tseg ntawm txoj kev uas yog hais tias mus tub sab tub nyiag ib yam li no thiab. Vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus kuj yuav muaj kev xyuam xim. Nyob rau qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj yog tau muaj cov neeg phem uas yog tias tau tuaj mus nyiag cov doj fais yom nyob rau ntawm cheeb tsam Khu Vias thiab moos Xis Xas Tas Naj hauv tuam ceeb Vias Cas no. Nyob rau zim txwv no kuj yog hnub tim 17 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026 dhau los ntawd yom. Ces pom tau hais tias cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj yog yuav muaj kev xyuam xim nyob rau fab uas yog hais tias tub sab tub nyiag tuaj mus nyiag yus tej khoom tseem ceeb nyob rau ntawm yus vaj yus tsev no thiab. Ho nyob rau qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj yog tau tshwm sim hais tias tau muaj ib lub nkoj loj nyob rau ntawm Nas Kais, xeev Khas Muaj, kuj yog hais tias raug hluav taws kub ua rau puas tsuaj tag li lawm thiab. Lub nkoj loj Nas Kais, xeev Khas Muaj pom tau hais tias yog ib lub nkoj uas muaj qauv ci muaj suab npe nyob rau ntawm moos Nas Kais, xeev Khas Muaj. Muaj tsoom neeg ntoj ncig nyob rau teb chaws thiab txawv teb chaws uas yog tau mus rau ntawm moos Nas Kais tsuas yog tau mus saib thiab mus thaij duab cia lawm xwb na yom. Nyob rau tam sim no lub nkoj ntawd tsuas yog tshuav cov qauv ci uas yog hais tias yus nco cia rau hauv lub hlwb lawm xwb. Pom tau hais tias hluav taws kuj yog tau muab kub tag nrho li lawm nyob rau tog hnub qaij hnub tim 18 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026. Tom qab uas lub nkoj tau kub hnyiab dhau mus lawm yom, pawg ua hauj lwm tua hluav taws thiab lub zog kuj yog tau koom sawv daws mus tua hluav taws uas yog tuaj yeem tua tsis tau li na yom. Vim yog lub nkoj ntawd kuj yog ib lub nkoj ntoo thiab qub qub lawm ua rau cov hluav taws kuj yog kub tau mus yooj yim heev li. Yog li ntawd nyob li ntawm qhov txheej xwm hais tias vim li cas hluav taws thiaj kub no ces kuj ho tseem nyob rau ntawm qib kev ntsuam xyuas thiab muab lus nruab nug los ntawm cov uas muaj feem xyuam. Nyob rau qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj yog tau tshwm sim tus tub sab uas yog tias hnav cev khaub ncaws dub dub na yom kuj tau tuaj nyiag xov tooj thiab nyiag cov nyiaj nyob rau ntawm ib lub khw muag khoom uas yog tias nyob rau hnub tim 19 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026 sij hawm li ntawm 3 sij 55 feeb ntawd tus txiv neej uas yog tias tau hnav cev khaub ncaws dub ntawd na yom kuj tau tuaj mus nyom lawv ib lub khw nyob rau ntawm zos Npab Kham Hoob, moos Xais Thas Nis hauv tuam ceeb Vias Cas no. Nyob li ntawd tus tswv kuj yog hais tias tau muab ib lub xov tooj cia nyob rau ntawd thiab na yom, ces tus tub sab no kuj tuaj mus nyiag tau lub xov tooj thiab cov nyiaj. Tom qab ntawd ces tus tub sab kuj ho tau muab nws rab riam uas yog tias tso pov tseg nyob rau ntawd lawm, ces nws kuj yog hais tias khiav mus lawm thiab na yom. Ces vam thiab cia siab tias yog leej twg pom thiab paub no kuj ho yuav qhia rau tus tswv thiab txhawm rau kom tub ceev xwm tuaj yeem mus txhom tau tus neeg no coj los mus txiav txim raws li plaub ntug kev cai lij choj. nyob rau qhov ntawm no kuj yog tau tshwm sim hluav taws tau kub tsev nyob rau ntawm zos Doos Nas Xoj, Muas Xis Khoj, Tab Npoo, Haus Tuam, Ceeb Vias Cas no thiab. Nyob rau sij hawm li ntawm 16 sij 30 faab yog hnub tim 19 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026 kuj yog tau tshwm sim hluav taws tau kub tsev ntawm niam txiv pej xeem thiab na yom. Nyob rau ntawm zos Doos Nas Xoj, Muas Xis Khoj, Tab Npoo, Haus Tuam, Ceeb Vias Cas no. Nyob li ntawm qhov hais tias vim li cas ho ua li ntawd no ces kuj ho tseem tsis tau paub thiab. Es pom tau hais tias cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj ho muaj kev sib cog tua hluav taws tuag mus lawm thiab na yom, tab sis kuj ho tsis paub hais tias yog vim li cas na yom. Es vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav muaj kev xyuam xim nyob rau fab uas yog tias khoom vaj khoom tsev nyob rau ntawm yus thiab. Ho nyob rau qhov ntawm no kuj yog tau tshwm sim hluav taws tau kub ib lub tsheb thauj khoom nyob rau ntawm txoj kev xaim duab uas yog tias Tuam Ceeb Vias Cas mus txog rau Vas Vias thiab na yom. Nyob rau hnub tim 20 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026 kuj yog tau tshwm sim hluav taws tau kub ib lub tsheb thiab na yom, nyob rau ntawm txoj kev xaim duab uas yog tias Tuam Ceeb Vias Cas mus txog rau Vas Vias ua rau kuj raug kev puas tsuaj ntau kawg nkaus li thiab. Tab sis mas kuj ho tsis muaj cov neeg raug mob los yog tias tag lub neej txoj sia yom. Nyob li ntawm qhov teeb meem no ces lawv kuj ho tseem ntsuas xyuas seb ho yog vim li cas thiab. Ho nyob rau qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no kuj yog cov niam txiv kwv tij neej tsa yom, kuj tau txais kev hais paub los ntawm cov neeg uas yog hais tias tau hu tuaj dag no yom, xws li tias 1919 no na yom, tab sis mas pom tau hais tias nyob rau qhov ntawm no kuj yog raug dag xwb na yom, kuj ho tsis muaj kev puas tsuaj li cas nyob rau ntawm cov nyiaj thiab. Pom tau hais tias nyob rau qhov ntawm no lawv kuj hais tias yog poob mus li ntawm plaub twb tawm kij nplawm thiab na. Yog li ntawd pom tau hais tias kuj yog qhov xov xwm uas tau muaj kev hais dag los yog tias tau cuav xwb. Nyob rau sij hawm 8 sij 40 faab hnub tim 20 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026, tus phej ntawm txhab nyiaj txiag txawv teb chaws Mab Ham Xoom Tuam Tsoom na yom kuj thov qhia paub hais tias, hais txog txeej xwm uas yog kev rub nyiaj tawm hauv tus lej npas ntxiv uas yog li ntawm plaub twb tawm kij nyob rau hauv xwb xeem khoom online, rau txeej xwm uas yog txhab nyiaj txiag lag luam txawv teb chaws Mab Ham Xoom Tuam Tsoom na yom, kuj thov qhia hais tias, thov ceeb toom rau cov niam txiv pej xeem thiab cov lub khab txhua leej tau paub hais tias raws li kev ntsuam xyuas nyob rau hauv xwb xeem khoom online uas muaj kev xa cov lag luam uas yog xws li hais tias tau rub cov nyiaj tawm hauv mus lawm yog plaub twb tawm kij. Yog li ntawd txhab nyiaj txiag kuj thov ceeb toom xws li no. Ib, qhov mus tua lej ntawm kev puas tsuaj li ntawm plaub twb tawm kij yog tsis muaj qhov tseeb. Ob, kev ceeb toom thiab kev tshem cov qhov mus ntawd kuj tsis muaj tiag. ຕອນນັ້ນເຂົາໂທມາຫາເຮົາ ເຂົາມາໂທມາຫາເຮົາ ເພາະວ່າເຂົາວ່າຊິລົງທະບຽນ ເຂົາກໍພູດຕາມເຂົາແນະນຳຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍມີຜູ້ຢູ່ຂ້າງຫັ້ນ ເຂົາກໍບອກຢູ່ ເຂົາວ່າບໍ່ຕ້ອງລົມນຳເຂົາແມ່ ບໍ່ຕ້ອງລົມຍາວ ມອດຊະ ແລ້ວເຮົາກໍມອດ ເຮົາມອດແລ້ວ ແລ້ວກໍທາງນັ້ນ ເຂົາວ່າຫັ້ນເງິນດູດໄປເຂົາແລ້ວ ເຮົາກໍຕື່ນ ເຮົາກໍດຽວວ່າເງິນມັນຊິເສຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າທີນີ້ເຮົາກວດ ວັນທີຄືນເງິນເຮົາກໍຍັງຄືເກົ່າຢູ່ ບໍ່ໄດ້ເສຍອັນໃດຈັກຢ່າງ. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pom tau tias dhau mus ntawd kuj yog ib qho xov xwm cuav xwb na yom. Es vam thiab cia siab tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav muaj kev xyuam xim nyob rau fab no thiab. Nyob rau qhov ntawm no kuj yog tau tshwm sim ib lub tsheb lauj uas yog tias mus tsoo lub tsheb cav nyob rau ntawm Nab Qhaib Noom Phab Nyas, sij hawm li ntawm 8 sij 30 feeb nyob rau hnub tim 21 lub 2 hlis ntuj xyoo 2026 nyuam qhuav yog tag kis no xwb thiab na yom. Kuj ua rau muaj cov caij tsheb cav, kuj pom tau hais tias tus caij tsheb cav ntawd kuj yog tau tag lub neej txoj sia nyob kiag rau ntawm chaw lawm. Vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus kuj ho yuav muaj kev xyuam xim thiab. Nyob rau tus tag lub neej txoj sia no kuj yog tau uas yog hais tias tau tag lub neej txoj sia yog tus txiv neej na yom. Ces peb txhua leej txhua tus yuav muaj kev xyuam xim nyob rau fab ntawm no thiab. Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov saib hmov thiab tshua, Nyob rau hnub no kuv kuj muab xov xwm coj los tshaj tawm rau peb sawv daws tau paub thiab tau pom li no xwb. Vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus kuj yuav muaj kev los yog hais tias sib cog xyuam xim nyob rau fab kev caij tsheb mus los thiab. Nyob rau hnub no kuv kuj hais los tso tseg xwb li no xwb, txog sij hawm peb mam li rov qab sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.